Kamu jauh-jauh marah jauh. Gua bilang RW tuh mau kita. Mana weh orang euy. Ini kita nggak bisa. Apa? Ini apa ini? Apa kalau? Baik orang kuang, bilang bang, ada lima. Yang kena, nih, nih apa lagi nih? Nih. Korek. Ini tuan rumahnya belum. Ada tuan rumah paling dulu ya. Jangan di situ. Dari tadi belum mati. Itu. Saya. Baru kemarin Pilih, pilih, baru. Jauh jualan. Bontot. Waduh, empat. Oh, dan aku. Kita mati lagi. Mati lagi, mati. Mati. Yang ada tangan selesai itu. Dan kemarin ada. Gua tahu lu mau beli gua. Duduk aja kakinya. Tidak begitu ada restoran ada itu. Sampai nanya. Bocor. Kemarin nih. Di sini anggota PLKB. Wakili. Kemarin kita di sana disambut, wakili. Ini Pak Saudara Gua. Nah, ini dah. Ini ada BPAS. Bilang. Kalau bilang kira apa? Bilang. Tahu. Jadi gitu lagi. Bro. Iya bang ya. Kita tuh ya. Ya, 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 ya. Desira apa itu apa? BPAS. Oh, mana? 96 ya. Di desa dia beli. Belum ada bang. Oh nyantai. Lama, lama, lama. Alam selalu. Oh tidak. Iya. Ya kalau sama aja nih kayaknya. Jigabu, jigabu. Apa yang ini ya? Kenal gua. Ini siapa ya? Kemarin. Lalu, mati tadi ya. Selalu, selalu Ada yang gue kayak juru tulis ya. Wan, Kayak juru tulis. Bisa. Bapak. Itu apa? Pengawalannya Allah, pengawalan kubur. Mana? Udah dia. Bilang, ada pakai tangan. Kemana? Oh, dong. Ada korek. Iya. Malam ya. Parah ini. Allah.